Habalo kilat. Ha? Bigay lang kaligo guys ang do. Oh, lantaw na mo. Hi guys. May buntag niyong tanan. Mga ligo tag sayo guys, kaya trabaho taron. Yan ako guys, para kog sirina guys no. Nga oh. Kog sirina guys. Sirina ko. Naligo ramig sayo guys. Among dawato ning taga bukid daw mi guys. Kaning taga bukid naning kamot para mabuhi guys. Huwag salig og hatag sa ubang tao ba guys. Naning kamot para ang uban pong taga syudad makakaon sa among pinaning kamutan ba. Inabe ubang taga syudad pud nga mangaon og luto, di ba? Mga og rice. Muna naning kamot mi guys para pud mi mabuhi, para ang ubang taga syudad makakaon pud. Dili kay katawan ming taga bukid mi ba. Oh, amo rang galingaw-lingaw among kagool baron guys. Oh, have a look my friends. Look at my friends. Mag-asawa na sila guys. Bye guys. See you. Have a nice day.